Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Aql-aɣ ihi nettkemmil di lǧennet n warraw n Ɛisa. Donc, tanemmirt akk wid i ɣ-iḥemmlen, tanemmirt akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, ad d-nini aql-aɣ-id deg yiwen n lbar umi qqaren La Brouette. Donc, mreḥba yes-wen, Leqbayel akk sɛan les brasseries, Leqbayel akk, wagi d kra n warrac i yesɛan presque 150 brasseries di Fransa. Wagi d arrac n Saḥel. Donc, ad neslim akk ɣef Saḥel. Arrac n Saḥel, Ǧahina, Meqleɛ, ma tessnem akk Saḥel, i yesɛan presque 150 affaires dagi di Paris. Arrac n Saḥel, ad neslim fell-asen, ad neslim akk ɣef arrac n Lǧemɛa n Sariǧ, i ɣ-yewwin zgelli yiwet la brasserie diɣent, ad neqqim dinna, twalam-tt-id irkelli. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ad d-nini, ulac win yettselliken iman-is am Uqbayli. Ulac win yettselliken iman-is am win yellan tesɛa-t-id teqbaylit. Donc, ad d-nini, ad ken-ihdu Rebbi, ur ttagadet ara. Ad ken-ihdu Rebbi, ur feččlet ara. Ad ken-ihdu Rebbi, xas terɣa la Kabylie, xas serɣen-ken, xas xedmen kullec, lameɛna ulac d acu ara ken-yaɣen. Jamais ad teɣlim, madam mazal irgazen di tmurt-agi, la diaspora, aṭas. Tura, nekkini, d ayagi i ttmenniɣ, justement, ttmenniɣ akk, aql-i ruḥeɣ-d akk ar ɣur-sen, bac akkenni ad ḍelbeɣ, justement, deg-sen lemɛawna i tmurt taqbaylit. Akk wigi yesɛan les bars, akk wigi yesɛan les brasseries, wigi yesɛan leqhawi di Fransa, d imɛelmen, neḥwaǧ-iten ass-agi, neḥwaǧ-iten, ur d-nnan ara xaṭi. Contraire, bɣan akk ad ɛawnen tamurt taqbaylit, jamais ttun tamurt taqbaylit. Aql-i hedreɣ d yiwen, c'est un patron, yesɛa snat les brasseries, yewwi-d mmi-s yid-s, mecṭuḥ, mmi-s teqbaylit i ihedder. Awal trumit, ur t-id-iqqar ara, ma ur s-theddireḍ ara s trumit. Ha-t-an ay atmaten, acu ɣ-d-wwin ad nečč warrac, arraw n tmurt-nneɣ, ha-t-an ay atmaten, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ṣaḥit a gma, tanemmirt-ik. Aql-aɣ-id d Iqbayliyen akk i wen-d-nniɣ. Aql-aɣ-id yid-sen. Ih, d asdegdeg, ata. Muqel. Ad tewweḍ yiwen akkagi. Ur tettwaliḍ aqendur, ur tettwaliḍ ačamar, ur tettwaliḍ lḥiǧab. Ha-t-an ay atmaten, wagi umi qqaren Iqbayliyen. Iqbayliyen gar-aneɣ, Iqbayliyen n wagar-aneɣ, yeshel, yeshel maḍi maḍi ad nemɛawan, yeshel maḍi maḍi ad nemyeḥmal, yeshel maḍi maḍi. Ayɣer? Parce que il suffit que yiwen ad yefhem wayeḍ. Il suffit que ad ẓren akk medden tayemmat taqbaylit, aṭas i yettedhanen iceccuyen-nsen s zzit uzemmur. Aṭas i ixeddmen iqerdunen. Donc, ma yella yemma txeddem aqerdun, yemma-k txeddem aqerdun, donc nekkini d gma-k. Ma yella yemma-k tessewway aɣrum uquran, tessewway lexfaf, lesfenǧ, aḥeddur, tiɣrifin, lmeqruṭ, nekkini donc d gma-k. Neɣ aɣrum uquran, neɣ akken i s-teqqarem kunwi, amek i s-qqaren, aɣrum n temtunt. Aɣrum n temtunt, yebɣan ad ɣ-rren daxel lxebz ddar, akken i s-semman s taɛrabt, nekkni mačči d lxebz. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ass-agi ilaq ad teẓrem belli lecɣal-agi irkelli, tettwalim aɣ-d di Paris, c'est des jeunes, meɛna ruyissin akk. Atan ass-agi yella yiwen n lbar dagi, isem-is Tizi, ad iɣni Baɛziz. Enfin, une brasserie ad iɣni Baɛziz. Bɣiɣ kan ad teẓrem belli wagi aqbayli-agi d acu i yexdem. À l'entrée, mi d-tewwḍeḍ ɣer dagi, ad d-tafeḍ azemmur. Ixdem-as azemmur, à l'entrée kan, ad d-tafeḍ azemmur, d ayen yessefraḥen, c'est-à-dire d tamurt taqbaylit. Donc, teẓram, xas akkenni avec le confinement, xas akkenni le pass sanitaire il est exigé, lameɛna Leqbayel, comme d ixeddamen, sont stricts, kini ḥeḍreɣ anda win ur nesɛi ara le pass sanitaire, ur s-ttaken ara ṭṭabel, ur s-ttaken ara ad yeqqim. D tagi, sont stricts, ttaggaden, c'est normal, ɣef yiman-nsen. Donc, la brasserie-agi qqaren-as La Brouette, ken-ihdu Rebbi ay Iqbayliyen, ken-ihdu Rebbi ay Iqbayliyen, ilaq ad nettemɛawanet wway gar-aneɣ. Ilaq ad nettemɛawanet, wa nemyeḥmalet, Ma tettwaliḍ akkelli d Iṛumyen i d-ittruḥun, i d-ittruḥun, setten dagi, ttɣiman dagi, d ayen yessefraḥen. Ayɣer? Parce que nekkni s Leqbayel nezmer ad nɛic akked Iṛumyen, nezmer ad nɛic akked les Allemands, nezmer ad nɛic akked les Anglais, nezmer ad nɛic akked leǧnas nniḍen, ḥaca Aɛraben ur nezmir ad nɛic yid-sen. Ayɣer? Parce que ur zmiren ad ɛicen yid-neɣ. Azekka, nekkini cfiɣ, par exemple, Iṛumyen deg Iɛeẓẓugen, neɣ Iṛumyen di Lqahra, l'école primaire Lqahra, llan Iṛumyen zik, ba heddren taqbaylit. Uɣalen armi ssnen taqbaylit. Les pères blancs, les sœurs blanches, uɣalen armi ssnen taqbaylit. Donc, ur ẓriɣ ara ayɣer nutni, ad tafeḍ yiwen ad d-iruḥ ar taddart-ik, ad yeqqim di taddart-ik, ad yeṭṭas di taddart-ik, et pourtant, Leqran-nsen yenna-yasen Nnbi, ad tɛiceḍ di tmurt 6 wagguren, ad tuɣaleḍ am nutni. Ala, wigi ilaq d nekkni ay yuɣalen am nutni. Ur zmireɣ ara ad uɣaleɣ am keččini, ad ttuɣ laṣel-iw. Meɛna nekkni aṭas i iqeblen, ttuɣalen am nutni, ur ẓran anda ɣ-wwin. Wwin-aɣ ɣer tcekkart, wwin-aɣ ɣer lqaɛ lbir, wwin-aɣ anda ur nezmir akk ad nennefs, anda rran-aɣ abucun ɣef tmurt-nneɣ, rran-aɣ abucun ɣef tmeslayt-nneɣ. Ay Iqbayliyen, ad ken-ihdu Rebbi. Aql-aɣ d warraw n Ɛisa yessefraḥen, d arraw n Ɛisa yelhan, d arraw n Ɛisa i ilaq ad netbeɛ, xaṭer sɛan savoir-vivre, hna d iberkanen, ɛuzzen-ten, c'est des Africains, sɛan les motos-nsen, sɛan tikeryas-nsen, ttqadaren-ten, sɛan kullec, sɛan kullec, ulac wa k-yinin, dagi ad k-rekḍen neɣ ad k-xedmen lḥaǧa. Ayɣer mačči nekkni i tmurt taqbaylit ad nili weḥd-neɣ, ad nili nekk d Iṛumyen, ad nili nekk d les Anglais, ad nili nekk d iberkanen-nneɣ, ad nili, ur ẓriɣ ara amek ara nili, lameɛna ur nettili ara d Waɛraben. Xaṭer Aɛraben wacu ɣ-d-wwin? Tineslemt-agi tewwi-aɣ-d ala asefsed. Tineslemt-agi diri-tt ay atmaten. Tineslemt-agi ulac d acu ɣ-d-tewwi n wayen yelhan. Axaṭer tineslemt tewwi-aɣ-d lḥaǧa taberkant. Lḥaǧa taberkant d acu-tt? D ṭṭlam. Ama d lḥiǧab-nsen, lḥaǧa, ama aqendur. Aqendur ur xeddmen ara yes. Aqendur ur xeddmen ara yes. Ur tezmireḍ ad txedmeḍ la maçonnerie s uqendur. Ur tezmireḍ ad tḍummeḍ s uqendur. Ur tezmireḍ, d lekdeb. Neɣ s učamar ad tessexlaɛeḍ arrac, ad tessexlaɛeḍ. Voilà. Ha-t-an acu i yettnulfuyen Iṛumyen, ha-ten-ad. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. S zzɛaf i d-nexdem live-agi. Ɛṭit nnṣaḥa akk i warrac n Saḥel, ɛṭit nnṣaḥa akk i warrac i ɣ-iḥemmlen. Tanemmirt-nwen, ɛerḍen-aɣ-d ar imensi, ar tufat. Tanemmirt-nwen akk a wid i ɣ-d-ittabaɛen.